Memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma wodinĩ ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwaumya wĩtano kwĩ nzama ya budget mbungenĩ ĩsu kũĩkĩĩthya nĩyavĩtũkĩthya budget ya mwaka wa 2026, 2027, kũu aimĩtũla mũtĩ nzama ĩsu kwa kũleela wĩanĩ wayo. Ĩngĩ, Ndawa nĩwatũla mũtĩ amwe ma ma MCA mbungenĩ ĩno, aimaweta ta methĩĩtwe maitũnga kĩthito kya kũvĩtũkĩthya budget, na ĩtina ayongela kana nzama ĩsu yaema kũvĩtũkĩthya budget, nũkũtwaa mũtalatala wa kwenda mbunge ĩvunzwe. Ndawa ĩngĩ nĩwaelesya kana ena mũĩkĩĩo na spika wa mbunge ya Masakũ Anne Kiusya ayenda kĩla ũtongoi kauntinĩ ya Masakũ kũnengwa yanya ya kũtethya wĩa waw'o. Mũsaũ Ben Mark na ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo, Ndawa nĩwakũlya nzama ya budget mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ kũĩkĩĩthya nĩyavĩtũkĩthya budget ĩno, aimĩweta nzama ĩno ta ĩleelete wĩanĩ wayo. No ũseo members makamanya, members of public makamanya kana ithyĩ ta county assembly ya Masakũ, we are still facing some challenges. Na challenges ila syĩvo imwe nĩ forces from outside. Andũ ala takũnĩwe kula, there are few characters within the assembly ala mateenda budget ya Masakũ ĩivĩta, nĩ kenda andũ aa makwa maone mbesa sya mauta, wĩthĩe lelũ isu meũweta no itemwe. Kũu nĩvo ngwendaa ũkũlya Paul, chairman wa budget, ũla ũũngamĩe budget Masakũ County Assembly, please, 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 you are a big letdown to the people of Machakos. Nũndũ kaunti ila ingĩ syonthe syavĩtũkĩtye budget, lakini ya Masakũ ndyaavĩta. Kwoou nĩendaa nasye, tũi resume, make sure nĩwa convince committee yaku ya budget, nĩ kenda budget isu yũke mbungenĩ. Ĩngĩ Ndawa eweta amwe ma ma MCAs mbungenĩ ĩno tamo methĩĩtwe maitũnga kĩthito kya kũvĩtũkĩthya budget, na ĩtina ũla ũkwĩra nzama ĩsu yaema kũvĩtũkĩthya budget nũkwĩtha ĩthakya mũtalatala mbungenĩ wa kwenda ĩvunzw'e. Na yalea kũka within the first two sitting days, I'll be moving a motion before the same house ya kwasya kana committee ĩsu nĩ disbandĩwe nũndũ wa ndĩ any value to the assembly and to the electorate. Again, members ala mekalaa katika House Business Committee, nũndũ nĩmo maĩlĩte kũvĩtĩthya business ila ĩkũka mbungenĩ. Budget ndaaĩsa kwona mwanya wa ũka mbungenĩ ĩla tũmĩ discuss. Nayo House Business Committee, I also want to put you on notice kana mwĩ na jukumu, emba committee nĩyamina maũndũ mayo na yooka katika House Business Committee, mwĩtĩkĩle syĩndũ ila syendeka syĩletye mbungenĩ syũke, nĩ kenda syamina kũka, mbunge ĩkũne wĩa ũla wayo nĩ kenda andũ maitũ maeke ũkwata. O kavindanĩ kau, Ndawa nĩwaelesya kwĩtha na mũĩkĩ na spika wa mbunge ĩno Anne Kiusya, kũu ayenda kĩla ũtongoi kũnengwa yanya ya kũtethya wĩa waw'o. Kĩngĩ, nĩngwenda ũkathĩa spika wa mbunge nũndũ I'm very sure we mbwana na ngoo nzeo na e tayari mĩswada yaetwe mbungenĩ a preside over ĩvĩtũkĩthw'e. Kwoou nĩendaa kwasya, namo ala mew'aa ata menda ũteka ũ spika nala, namo itamakania ata mavutwa notice. Maekana spika akũne wĩa wake, ngavana akekana akũne wĩa wake, naitũ tũikũna ũla witũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.